Хура тутӑр, куҫҫуль, ҫухату. Кӑшӑллӑ вируса пула ҫӑва ҫинче ритуаллӑ пулӑшу паракан уйрӑмсенче хурлӑхлӑ туйӑмсене тӳссе ирттерекен нумайлансах пырать. Ҫӗнӗ Шупашкарти виле хуракан ҫурт ҫывӑхӗнче те акӑ 20 ытла ҫын тӑрать. Вӗсен куҫӗнчен шӑпӑртатса юхакан куҫҫуле хӳтӗлев хатӗрӗ хуплать пулин те чунра хуҫаланакан ыратӑва вара нимӗн те пытараймасть. У нас в семье третий похороны за один месяц. Два брата моих и мама. Ковид-19 текен амак аслӑ ӑрурине те, ҫамрӑка та, ачасене те хӗрхенмест. Ҫӗр ҫинчи чи хаклӑ пуянлӑха, этем пурнӑҫне самантрах татма пултарать. Пандеми пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вирус 2700 ытла ҫын пурнӑҫне татнӑ. Ҫак лару-тӑру юлашки ҫула ӑсатма пулӑшас енӗпе тӑрӑшакансене те йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Питӗ нумай ҫын вилнӗрен пирӗн ритуальнӑй служба пӗтӗмпе тивӗҫтерсе ҫитерме тӑрӑшать, но питӗ йывӑр. Выходнойсене те курмастпӑр эпир хӑш-пӗр чух. Виле нумай пулнӑран ҫынсем тӑваттӑмӗш, пиллӗкмӗш куна та уже хатӗр пытармашкӑн. Пирӗн организаци пӗчӗккӗ мар, но все равно ҫитерместпӗр. Сыватмӑшсенчи стационарсенче 3 000 ытла ҫын сипленет. Вӗсенчен 850 яхӑнӑшӗ хушма кислород пулӑшнипе сывлать. Вирусран сыхланма май паракан мел вӑл сыхлӑх шӗвекне шала яни. Ҫак хӳтӗлев тӗсӗпе усӑ куракансен йышӗ Чӑваш Енре кунсеренех ӳснине пӗлтереҫҫӗ тухтӑрсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Трофимова, Георгий Кривошеин.